Yen wek kɔc daai internet, wɔ bï lɔ̈ŋ. Anɔŋ kɔc cïn ke ril kɛn bɛ̈i tɔŋ ɛn a Reverend Agut Majiɛr. Kɔc ke ŋuan ku yek dhïc. So kɔ̈k abï wɔ ke lɔ̈ŋ. Läŋ yï piɔ̈u ya tɛ̈n, ku bï lɔ̈ŋda bï mat. Läŋku. Bɛ̈nydït pik lɔ̈ŋda. Nhialic, yïn ca kë thiin koor, acie kë gäk. Mɛnh cɔl Ayïk Paköl, Ayïk Matiɔm Ayïk. Mɛnh cɔl Gäräŋ Madiŋ Juac Nhialic, Gäräŋ Maluc. Ai mïth ka Biɔŋ ke rou. Ca nɔm bï bath mïth ka Wuliar kɔ̈k ke rou Nhialic. Mɛnh cɔl Gäräŋ, Gäräŋ Mabiöör Jual Wël, ku mɛnh cɔl Akuur Aruën Akuur Nhialic. Ë mïth ke ke ŋuan Nhialic, ku në këden kɔɔr ke internet ke ke col tääu thaa thok ëbɛ̈n Nhialic, ke cɔl yökkë. Na cïn këdä, ke ke cuɔl ke ror Facebook bï ke liu. Can këriëëc ëbɛ̈n kɔɔr Facebook aluel ke bï ke yaŋ adï, an ba nhom. Mɛnh Dääu Tany cɔl Dut Nhialic, mɛnh Abek. Mɛnh ya dɛn Nhialic ku në këden kɔɔr ya ke gäm ye. Gäm ke ke kɔɔr ke Facebook bï ke jäl. Ha ja cök atɛr Facebook nyin abï ciɛ̈t ke këdɛn ke bï mak Facebook. Ë kënë ke lɛ̈k Nhialic, ku wek kɔc kɔ̈k, bäk lɔ̈ŋ ya ke bäk a kuɔny. Ë kënë ke këdiɛ̈n luɛɛl Nhialic, ë mïth ka dï, kuny ke këden kɔɔr ke Facebook, ku bï ke jäl. Na cïn këdä, ke ke nyaai ke, Kërtho Bɛ̈nydït diɛ̈. Amin.